El desdichado. Je suis le ténébreux, le veuf, l'inconsolé, le prince d'Aquitaine à la tour abolie. Ma seule étoile est morte, et mon luth constellé porte le soleil noir de la mélancolie. Dans la nuit du tombeau, toi qui m'as consolé, rends-moi le Posillipe et la mer d'Italie, la fleur qui plaisait tant à mon cœur désolé, et la treille où le pampre à la rose salie. Suis-je amour ou Phébus, Lusignan ou Biron? Mon front est rouge encore du baiser de la reine, j'ai rêvé dans la grotte où nage la sirène, et j'ai 2 fois vainqueur traversé l'Achéron, modulant tour à tour sur la lyre d'Orphée les soupirs de la sainte et les cris de la fée. Gérard de Nerval a écrit ce sonnet en 1853. Il est alors interné dans la clinique du docteur Blanche. Est-il fou? On l'a vu dans les rues promener en laisse un homard vivant. Si Nerval est fou quand il écrit El desdichado, faut-il en inférer que poésie et folie sont indissolublement liées? Myrto. Je pense à toi, Myrto, divine enchanteresse, au Posillipe altier de 1000 feux brillants, à ton front inondé des clartés d'Orient, au raisin noir mêlé avec l'or de ta tresse. C'est dans ta coupe aussi que j'avais bu l'ivresse, et dans l'éclair furtif de ton œil souriant, quand, au pied d'Iacus, on me voyait brillant. Car la muse m'a fait l'un des fils de la Grèce. Je sais pourquoi là-bas le volcan s'est ouvert. C'est qu'hier tu l'avais touché d'un pied d'argile et de cendres soudain l'horizon s'est couvert. Depuis qu'un duc normand brisa tes dieux d'argile, toujours, sous les rameaux du laurier de Virgile, le pâle hortensia s'unit aux myrtes verts. Ces déclarations ne suffisent-elles pas à infirmer la version d'un Nerval aliéné, écrivant n'importe quoi dans son délire? Ne nous démontrent-elles pas au contraire que le malheureux pensionnaire du docteur Blanche a vécu en pleine conscience la rêverie supernaturaliste dont il était le bénéficiaire et la victime, qu'il en a lucidement organisé le cours, après avoir compris le caractère orphique, magique, voire luciférien, d'une expérience sans commune mesure avec l'exercice habituel de la pensée et du langage? Horus. Le dieu Knep en tremblant ébranlait l'univers. Isis, la mère, alors se leva sur sa couche, fit un geste de haine à son époux farouche, et l'ardeur d'autrefois brilla dans ses yeux verts. « Le voyez-vous, dit-elle, il meurt, ce vieux pervers. Tous les frimas du monde ont passé par sa bouche. Attachez son pied tort, éteignez son œil louche. C'est le dieu des volcans et le roi des hivers. L'aigle a déjà passé, l'esprit nouveau m'appelle. J'ai revêtu pour lui la robe de Cybèle. C'est l'enfant bien-aimé d'Hermès et d'Osiris. La déesse avait fui sur sa conque dorée. La mer nous renvoyait son image adorée. Et les cieux rayonnaient sous l'écharpe d'iris.